Loan nai se paita na? Loan nai paimani maya hwnkhe ba dukhu nang le. Ang thwina se muchung sio han musuk kwmamani rutukmang lengsuka. Maya ta poito iko obo hai. Loan nai paijamani, omo bai se nukhung gisti rok kisa. Jura da pai? Jura paimani ekta kwmai thang ta, degra rwi tonmani. Omo kotorma bwlai se yang phunuk paila. Wngkha nadi pura. Ma alni sita na? Alni. Pura kotorma. O, yang tip phunuk paila. Nadi size pura kaham ma. Londa. Cha omo khe bosge digra rwi tonmani kwma? O kheto o digra rwi tonmani hwnkhe duri kwtal ni bagwi bokorong kogwi thang ta ko. Hwnkhe maya wngwi tabuk ang hain birmano rutugwi naisuka. Maya hwnkhe nukha kisa sabaijadi ta. Ambo da kwchak? Amo kwchak. Omo hai same same no? Same same abo bokorong taisa. Ungko paro hwnkhe goptio kisa dak tongo. Oh, gadalwi dak tongo. Bomo hai dak? Haino puphrejak hai goptio. Yang kisa chakla. Oro phungla? Oro kisa dak tongnai. A musukni hwnkhe bokorong tei kisa chok chok iyo phai koya. Mane tele kepleng ta? Tele kwchakno. Omsing toro? Omsing toro. Bosgan paitwi phimino mo? Jompuini paima khe emne 3 bosor hai kakha. Hwnkhe rite rite aswk torkha, aboni tabuk kwmajak hwnkhe ang makhan dukhu nangkha. Bwswk khe paitwi phimino bo? Paiphuru mangnwi 40,000. Abono. Do phone number sarikhe dako kisa. Ani phone 841599644. Nini bung sari siddo? Prosanto Debbarma. Para? Sunaram Thakur Para. Elakar khe mo? Obo Takarjala area ni khobjago. Ratanpur. Hingke je manai rokno tam bomo hai rok? Jodi ani musukno romwi khai tongwi mankha khe ang bono khusi khainai. Tei rang rok kisa misa rwano. Je jak phano nugwi sahok ang khe phai nai phai khe man khe pas pai khe ta na. Je jak phano sahok khe nung nale? Sahok khe nungo ang thanai. Borok tunwi rwphai khe hingkhe? Borok tunwi rwphai khe to abo tei sana kok tongla. Ani je muchung tei ang borokno khusi khainai. Koi din kha musuk kwmamani? Mane tini bai 15-16 din hai wngkha. Rutungmani birman sukha ko mai muchai miya ram sukha ta. Duri hingke to tongkho? Duri kwrwi, bokrong se kokma ba. A duri khibin thangsa? Ko. Oh. O duri tongkho na? Yang to phele? O duri bai si na? O duri khe torok kha, bo simi yogwi thanga ta? Kheto khai tongma bwla. Kebo de phiyok rwkha? Abo to saimaya hwnkhe aro damiri rok tongo, hwnkhe sul sal buini musuk rok uaija khailaiwi yogwi thangkha abo saimaya ta. Kebni mai rok chainai wngkho, rubber rok chainai nosto khlaima de tong, abo de masa phiyok rwkha? A phai rok le kwrwi. Waisa phano yokya kho, khaini yokya khaui tonmani. Ke, khasing ta tei buksong chwng obo hai musuk kaisa kaisa phalkha khe bwswk mano tabuk. Wngya wngya phano 40-50 rok ma mano. Manai, ta wngba 45,000 rok, ta masa masa jora 90 rok ma khamtha. Hinkhe omo hai kaisa musukno asai tongmani, kaisa family, chwng jodi no mankha hwnkhe bongno phirogwi rwlaiano salaiano, chwng nugwi nai sahorma bai bongni nokni onek upokar wngwi mano, kwbangma help chubajagwi manta. Chini nukhungni musuk kwmamani tei ani bwsabo rutukha, joto rutuklaiwi malaiya wngwi onek dukhu nangjak. Ani bwsabo dukhu nangjagwi samung sabai kabwi rutuklaio. O musukno se aswk asai tonglaimani ta norok na? Omono no asawi nok nukhungba chini develop ni bagwi no khlailai tong ta. Nini bumung khe? Khirut Debbarma. Acha, o musukno norok tam khlaina, tam paina hinwi asa mane yang tisi phaisidi. Ko bwsa tamno asai tongmani? Bwsa bwtwi rok pori rinani rok asai tongma ta ko. Al chuainani bagwi ya le na? Al chuainani bagwi ya ko, toro phalo phaikhe ta. Rang. Mo bai se bwsa porinani bagwi nwng asai tong ta? Khorok bwswk bwsa? Kwnwi. Borok pori ton nini bwsano? Masa Ratanpur High School o, hwnkhe masa Sachalang Academy o. English o? English o. Tei asajak twi tong, oino omono karwi. Mane o musuk bai da porina hin tong, musuk phalwi naikhe ono rok asajak twi tong. Tai asamani karon no iko samung tango, chao kisa misa wngo, hwnkhe obo last o ulo mut khe da rang mano hinwi rijak jama ta. Aphai ta. Iko musuk mwkhang khe ma hai do. Yang naisik di. Obono solta. Iko ma hai bangra gana o khe kisa dak tong phu. Iko mtio ma hai colour. No rubber kaham nangya da? Rubber kaham nangkha, number call khaidi, nogo tuni rwphinai.